Assalamu alaikum, m baadiŋolu, ali kontoŋ koteke, ali toolu niŋ ali kontoŋ la. M be Ajaratu Maimuna Bari le, National Media Mobilizer. Breaking news, a boyi le koteke faatuta Poto juwo to, a naata a ye sukuru boto 14 naati naŋ aniŋ maani boto 40. A fele a ye plateau fanaŋ naati naŋ, plateau meŋ keta plateau 200 ti. A ka ye wo dii musoolu la fanaŋ, aniŋ kaleeroo meŋ be taa fo kaleere 10. A ka ye wo dii North Bank musoolu la, ali ye plateau ɲiŋ je le. Baawo tubaaboolu faŋo ko ɲaadii, seeing is believing. Ntolu buka fake ke, ali ye a je, ali ye plateau je le. A ka ye plateau dii gaalu la meŋ taata fo plateau 200. Aniŋ kaleere 10, aniŋ maani boto 40, aniŋ sukuru boto 40. National Women Mobilizer, breaking news, a boyi le koteke, ali ye je le, North Bank musoolu je le. Ali ye a je le, ali ye musoolu je le looriŋ ne saayiŋ. That presentation ɲiŋ saayiŋ m bi naa wo le la saayiŋ teŋ. Ali ye a je le, fele musu Dramé fele a la secretary, ali ye a je le a be naa kaŋ naŋ, Bintu Cissé. Ɲiŋ ne Bintu Cissé fele a ka naa. Bintu Cissé fanaŋ fele, ali ye a je le, i bee fele, Mariama Sibo Keita wolu, i bee fele looriŋ saayiŋ ka naa presentation ka naa wo la. Deputy Women Mobilizer fele, Mama Komma, Deputy National, Regional Women Mobilizer fele, Ɲimma Mane, a fanaŋ fele looriŋ jaŋ, ali ye a je le, Sibo Keita fele, m faŋo la baariŋ musoo, i bee be bula kaŋ Maimuna Balde nooma kaŋ, i be a dandaŋ kaŋ, ali ye North Bank musoolu je le looriŋ ne, ali ye a je le presentation saayiŋ, wo le be keeriŋ jaŋ teŋ. Maimuna Balde la, a boyi le faatuta Poto juwo to. Sukuru boto 40, maani boto 40, kaleere 10, aniŋ palaati 200. He, Maimuna Balde. Balde banna. Alhaji Bambo fele, baro doroŋ. Meŋ keta Alfuseni Jere, Alhaji Bambo, Aida Saɲaŋ, m fele a le jaŋ, a baara jaŋ, Ajaratu Maimuna Balde, the National Women Mobilizer, a fele naata ka naa beŋ nuŋ, ali North Bank la regional kiya moo Bintu fele, Bintu Cissé fele, a niŋ a la moolu fele naata ka naa Maimuna Balde, ka naa naŋ ka naa beŋ nuŋ, National Women Mobilizer, a fele, musoolu teema, ali ye a je le a bi naa kaŋ naŋ, ali naata naŋ ka naa a beŋ nuŋ naŋ, a be a baara jaŋ. Ali ye a je wo le be keeriŋ jaŋ saayiŋ teŋ, i be sukuwo la kaŋ. Ajaratu Maimuna Balde, a ye taamoo ɲiŋ stade le, biriŋ a stade Banjul le, biriŋ a taata naŋ ka taa West Coast, biriŋ a bota West Coast, a taata ka taa Banjul, a bota Banjul, a naata ka taa KMC. So, bii a fele a ye baa cross, a ka taa miŋ to North Bank le. So, ali ye a je teŋ, ate le be naa kaŋ naŋ teŋ, a niŋ a la musu jatoolu fele, ali ye Bintu je le, hani meŋ, hani i maŋ a je, bari i ye a kaŋo moyi le, musu jatoo, Adama Barrow la Bintu fele. Ali ye a je le a fele naŋ, a niŋ a la moolu naata ka naa beŋ nuŋ. Baadiŋolu, ali Ajaratu Maimuna Balde je le a fele, a la moolu naata ka naa beŋ nuŋ, a ye taamoo ɲiŋ meŋ wulindi. A start West Coast le, a bota West Coast, a taata Banjul, a bota Banjul, a naata KMC. Saayiŋ bii a fanaŋ, a fele, a ye baa fanaŋ cross koteke. Ajaratu Maimuna Balde, a ko grassroots politics. So, a be wo le ke kaŋ saayiŋ teŋ. Ali ye a je le i be duwaa ke a ye. I maŋ a je a fele futata i be duwaa ke a ye. Amin Allah, amin Allah, amin Allah. M baadiŋolu, ɲiŋ fanaŋ keta kayita doo le ti. Ɲiŋ keta kayita doo le ti, m bi taa kaŋ, ali ye a je le, ali ye Mory Bah je le meŋ duwaata Maimuna ye. Ali si a loŋ woto Maimuna Balde mu kayita moo le ti.